हॅलो स्टुडंट, आपण हे चॅनल अजूनही सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करायचं आहे. आपल्या मित्रांना सुद्धा सबस्क्राईब करायला सांगायचं आहे, ज्यामुळे जे काही 12वी बायोलॉजीचे सर्व चॅप्टरचे जे व्हिडिओ आपण यूट्यूबवर अपलोड करणार आहे ते तुम्ही पाहू शकताय आणि त्याचा अभ्यास करू शकताय. आपण टुडे we will discuss the internal structure of heart. Last session ला आपण external structure of heart पाहिलेला आहे. आज पाहणार आहे internal structure of human heart. Yes, त्यामध्ये आपण पाहिलं होतं the human heart consisting of 4 chamber. कोणते आहेत 4 chamber? 2 atria, right atrium आणि left atrium. हा chamber right atrium आणि लेफ्ट एट्रियम. नाव 2 ventricles, right ventricles आणि हा आहे लेफ्ट ventricles. पहिले पाहू आपण एट्रिया. नाव एट्रिया आर द सुपेरियर thin walled receiving chambers. What are these atria? एट्रिया कसे आहेत? सुपेरियर म्हणजे अँटेरियर्स आहेत, नंतर थिन वॉल आहेत, त्याच्या ज्या वॉल्स आहेत थिन आहेत, पातळ आहेत, आणि विच रिसीव द ब्लड, रिसिविंग चेंबर्स आहेत. बोथ एट्रिया नाव दे आर सेपरेटेड बाय द इंटर ऑरिक्युलर सेप्टम. काय राहते त्याच्यामध्ये? या 2 एट्रियाच्या मध्ये जसं या 2 व्हेंट्रिकल मध्ये राहते आहे पार्टिशन, तसंच या 2 एट्रिया मध्ये पार्टिशन राहते आहे. त्याला काय म्हणतो आपण? इंटर ऑरिक्युलर सेप्टम. काय म्हणतो त्याला आपण? इंटर ऑरिक्युलर सेप्टम. इंटर ऑरिक्युलर सेप्टम म्हणतो त्याला. नाव इन राईट एट्रियम सुपेरियर वेना कॅवा, नंतर ज्याला आपण प्री कॅव्हली म्हणतोय, इन्फेरियर वेना कॅवा ज्याला पोस्ट कॅव्हली म्हणतोय, आणि कोरोनरी सायनस जे हार्ट वॉल कडून डिऑक्सिजनेटेड ब्लड घेऊन येते आहे. ऑल दीज 3 लार्ज व्हेन्स कोणत्या? सुपेरियर वेना कॅवा, इन्फेरियर वेना कॅवा आणि कोरोनरी सायनस. नाउ दे आर ओपन्स इनटू द राईट एट्रियम. राईट एट्रियम मध्ये ओपन्स होतात आहे. नाउ ही जे राहते सुपेरियर वेना कॅवा, नाउ इट इज विदाउट वॉल्स. त्यावर कोणत्याही प्रकारची झडप नसते आहे, फ्लॅश नसते त्यामध्ये. The opening of these inferior vena cava, now it is guarded by, इथे एक झडप राहते आहे, now that is called as Eustachian wall. काय म्हणतो त्या झडपला आपण? Eustachian wall. Yes, where Eustachian wall is present, the opening of inferior vena cava किंवा opening of post cava, it is guarded by the Eustachian wall. तसंच ओपनिंग ऑफ कोरोनरी सायनस, हे जे आहे ओपनिंग ऑफ कोरोनरी सायनस, नाउ इट इज गार्डेड बाय थेबेसियन वॉल. इथं कोणती वॉल राहते आहे? थेबेसियन वॉल्स. कोणती वॉल राहते? थेबेसियन वॉल. म्हणजे ओपनिंग ऑफ कोरोनरी सायनस इट इज गार्डेड बाय द wall that is called as the Thebesian wall. Opening of these post caval किंवा त्याला म्हणतो आपण superior vena cava, it is guarded by the Eustachian walls. Now in left atrium मध्ये 4 pulmonary veins are opens. 2 right pulmonary veins आणि 2 left pulmonary artery. pulmonary लेफ्ट पल्मोनरी व्हेन्स म्हणजे याच्यामध्ये इन लेफ्ट एट्रियम 4 पल्मोनरी व्हेन्स आर ओपन्स. कोणत्या? 2 राईट पल्मोनरी व्हेन्स आणि 2 कोणत्या राहतात आहे? लेफ्ट पल्मोनरी व्हेन्स. नाउ दीज 4 पल्मोनरी व्हेन्स नाउ दे आर ओपन इनटू द लेफ्ट एट्रियम. आणि काय करतात ते? The oxygenated blood which carry the oxygenated blood from lungs कडून oxygenated blood घेऊन येतात आहे, and now they are opened by the separate opening, and now these openings are without walls.
याच्यामध्ये कोणत्याही प्रकारचे वॉल्स नसतात आहे. देन both atria they are opens the respective side of these ventricles. म्हणजे जसं right atrium opens into the right ventricle by an opening. इथं opening राहते आहे and this opening that is called as the right auriculo-ventricular opening. And now this opening is guarded by तिथे एक झडप राहते आहे, त्या झडपला काय म्हणतो आपण tricuspid walls. Guess what? Right atrium opens into the right ventricle by an opening. इथे एक apertures राहते आहे, opening म्हणा त्याला, and these apertures that is called as the right auriculo-ventricular apertures किंवा opening. And now it is guarded by तिथे एक झडप राहते 3 cup shape, 3 flaps राहतात, त्याला म्हणतो आपण tricuspid wall. इथे सुद्धा आपण पाहू शकतोय left atrium opens into the left ventricle by an opening. इथं opening राहते and this opening that is called as the left atrioventricular opening. या openingला काय म्हणतो आहे left atrioventricular opening. And now this opening जसं आहे right atrioventricular opening is guarded by tricuspid wall, तसंच left interauricular opening now it is guarded by the bicuspid wall. याला इथे एक 2 cup shape 2 flaps ची झडप राहते, त्याला काय म्हणतो आपण bicuspid wall. And now all the walls, Eustachian walls आहे, thebesian walls आहे, tricuspid walls आहे, bicuspid walls आहे, पुढे येतील 3 semilunar walls आहे. All these walls now they maintain the unidirectional flow of blood. त्याचं काय functions आहे? Now they maintain the unidirectional flow of blood. आणि दुसरं which prevent the backflow of blood. म्हणजे एकाच साईडने येते, म्हणजे इथून ब्लड इथे येते, इथून इथे आहे, परंतु इकडे जात नाही. म्हणजे काय करतात ते दे प्रिव्हेंट द बॅकफ्लो ऑफ ब्लड. नाउ दॅट इज द ॲट्रिया. पाहू आपण व्हेंट्रिकल्स. व्हॉट आर दीज व्हेंट्रिकल्स? व्हेंट्रिकलला काय म्हणता येतं? व्हेंट्रिकल्स आर इन्फेरियर, देन थिक वॉल अँड डिस्ट्रीब्युटिंग चेंबर किंवा पंपिंग. ते पंप्स करतात ब्लड, म्हणून त्याला पंपिंग म्हणतात किंवा डिस्ट्रीब्युटिंग. व्हॉट आर दीज व्हेंट्रिकल? व्हेंट्रिकल्स आर द इन्फेरियर, नंतर थिक वॉल आणि तिसरं आहे डिस्ट्रीब्युटिंग चेंबर्स. आपण पाहू शकतोय द वॉल ऑफ लेफ्ट ॲट्रियम, हे जे लेफ्ट ॲट्रियमची वॉल आहे किंवा त्याच्या अगोदर these 2 ventricles now they are separated by the vertical partition that is called as the काय म्हणतो त्याला आपण interventricular septum. That's what right ventricle and left ventricle is separated by the vertical partition. इथे vertical partition राहते, त्याला म्हणतो आपण interventricular septum. Now wall of left ventricle, याची जे वॉल आहे, वॉल ऑफ लेफ्ट व्हेंट्रिकल इज मोर मस्क्युलर अँड अबाउट 3 times मोर थिक. म्हणजे याच्या तिप्पट थिक आहे ही याची वॉल. कशाची? लेफ्ट व्हेंट्रिकलची. देन द वॉल ऑफ व्हेंट्रिकल नाव विच शो द ए सेव्हरल रिजेस. दोन्ही वॉल ऑफ व्हेंट्रिकल विच शो द सेव्हरल रिजेस and these ridges now that is called as the काय म्हणतो त्या ridgesला? that is called as the columni corni. काय म्हणतो त्याला आपण त्या ridgesला? columni corni किंवा त्याला म्हणतो आपण trabeculi corni. त्याला दुसराही शब्द आहे, काय म्हणतो त्याला आपण trabeculi corni. कशाला? columni corni किंवा trabeculi corni. what are these trabeculi corni? तर जी वॉल आहे, दिस वॉल विच शो द ए सेव्हरल रिजेस. अशा रिजेस दिसतात, त्याच्यामध्ये खाचा दिसतात आहे, त्याला काय म्हणतो आपण ट्रॅबिक्युली कार्नी किंवा कॉलमनी कार्नी. त्या काय करतात त्या कॉलमनी कार्नी विच डिवाइड द ल्युमेन ऑफ द व्हेंट्रिकल. म्हणजे व्हेंट्रिकल मधला जो स्पेस आहे त्याला ल्युमेन म्हणतोय.
Now these columni carni which divide the lumen of ventricle into the small pockets, म्हणजे तो डिवाइड करते स्मॉल पॉकेट्स मध्ये किंवा त्याला फिशरी म्हणतात आहे, which divide the lumen of ventricle into the small pockets or fissures. Fissures मध्ये काय करतात ते त्याला डिवाइड करतात आहे. That is the columni carni. नंतर these lumen of ventricle, ज्या जो ventricles आपल्याला पुन्हा काय दिसतात आहे, lumen of ventricle they show the inelastic fiber, and this inelastic fiber that is called as the chordae tendinae. काय म्हणतो त्याला आपण, the lumen of ventricle which show the many काय दर्शवतात आहे, ते inelastic fiber that is called as the chordae tendinae. आणि हे chordae tendinae काय करतात आहे, chordae tendinae now they are attached, काय अटॅच करतात आहे, tricuspid wall and bicuspid wall to the wall of ventricles. म्हणजे याचाच अर्थ tricuspid wall and bicuspid wall now they are attached to the wall of ventricle. कशाने अटॅच राहतात आहे, by the chordae tendinae. papillary muscles राहतात आहे, तिथे त्या काय राहतात आहे, अटॅच राहतात आहे. Now these right ventricle opens into the pulmonary trunk. How there किंवा त्याला pulmonary aorta म्हणतात आहे. Right ventricle opened into the pulmonary trunk किंवा pulmonary aorta, and left ventricle opened into the aorta किंवा systemic aorta. And now the opening of pulmonary trunk and opening of these aorta, there is presence of a 3 semilunar valves. इथे 3 semilunar valves आहे, इथे 3 semilunar valves आहे. काय फंक्शन आहे, these semilunar valves which prevents, म्हणजे इकडे ब्लड जाते, which prevent the back flow of blood. म्हणजे जे ब्लड्स आहेत ते ब्लड रिटर्न येत नाही आहे. म्हणजे राईट व्हेंट्रिकलचं पल्मोनरी ट्रंक मध्ये जाते, लेफ्ट व्हेंट्रिकलचं पल्मोनरी एओर्टा मध्ये जाते, परंतु ते परत येत नाही. परत येताना त्या व्हॉल्व्स काय होतात आहे, क्लोज होऊन जातात आहे. दॅट मीन्स दे प्रिव्हेंट द बॅक फ्लो ऑफ ब्लड. नाउ दॅट इज द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट. एक पॉइंट अजून इथे राहिला, आपण पाहिलं होतं राईट एट्रियम अँड लेफ्ट एट्रियम नाउ दे आर सेपरेटेड आहे कशाने, इंटर auricular septum. And now this inter auricular septum which has तिथे काय राहते, which has the a small oval depression that is called as fossa ovalis. काय म्हणतो त्याला आपण, fossa ovalis. What is fossa ovalis? इंटर auricular septum, या दोघांमध्ये जे व्हर्टिकल पार्टिशन आहे, इंटर auricular septum which has a small opening that is called as the fossa ovalis. आणि fossa ovalis काय, now it is the remnant of embryonic apertures that is called as the foramen ovalis. त्यालाच म्हणतो आपण foramen ovalis. म्हणजे what is this? Now that is the fossa ovalis काय, is oval depression now on the interauricular septum. And now काय ते, it is the remnant of embryonic apertures that is called as the foramen ovalis. Now that is the internal structure of human heart. परत एक मिनिट पाहून घ्या. Now human heart consisting of 4 chamber, 2 atria and 2 ventricles. Atria are superior thin wall receiving chambers. Now they are separated by, कशाने सेपरेट राहतात, they are separated by interauricular septum. दोन मध्ये एक पार्टिशन राहते आहे, त्या पार्टिशनवर काय दिसते आपल्याला, now interauricular septum has a oval shape depression that is called as fossa ovalis. Now it is the remnant of the embryonic apertures that is called as the foramen ovalis त्याला म्हणतो आपण. Then in right atrium
superior vena cava, inferior vena cava, and coronary sinus. Now they are opens into the right atrium. They bring deoxygenated blood from the various part of the body. Opening of inferior vena cava, now it is guarded by which walls? Eustachian walls. Opening of coronary sinus, now it is guarded by the thebesian walls. And now the opening of these superior vena cava without walls, तिथं कोणत्याही प्रकारचे walls नसते. Then in left atrium 4 pulmonary veins are opens, 2 right pulmonary veins and 2 left pulmonary veins त्या opens होतात आहेत. They bring the oxygenated blood from the lungs कडून oxygenated blood घेऊन येतात आहे. नंतर both atria they are opens into the respective side of ventricles. जसं की right atrium opens into the right ventricles by an opening that is called as the right atrioventricular opening. तसंच इथे left atrium opens into the left ventricles by an opening that is called as the left atrioventricular opening. Now these opening म्हणजे कोणतं right atrioventricular opening it is guarded by tricuspid wall. तिथे एक 3 cup shape झडप राहते त्याला tricuspid wall म्हणतात. Now left auriculoventricular opening it is guarded by bicuspid wall. त्याला काय म्हणतो आपण bicuspid wall म्हणतोय. आणि सर्व ज्या वॉल्स आहे Eustachian walls आहे, thebesian walls आहे, tricuspid wall आहे, bicuspid म्हणजे all the walls of heart काय काम आहे त्यांचं which maintain the unidirectional flow of blood आणि दुसरं which prevents the backflow of blood. Ventricles पाहूया. Ventricles are the inferior thick wall pumping chamber म्हणा किंवा distributing chamber of the heart. कारण ते आपण पाहतोय the wall of left ventricle is more muscular and about 3 times more thick than the right ventricle. म्हणजे याच्यापेक्षा याची जे वॉल्स आहेत ते चांगली जाडी राहते, तिप्पट जाडी राहते कारण which pump the blood सर्वात जास्त प्रेशर याच्यामध्ये राहते म्हणून ती जाड राहते. Is it clear? Then the wall of ventricle which have the several ridges पुष्कळसे असे ridges राहतात आहे, प्लेन नसते. These ridges now that is called as columni carni किंवा त्याला म्हणतात आहे ट्रॅबिक्युली कार्नी. Now these columni corni which divide the lumen of ventricle into the small pockets किंवा त्याला फिशरी म्हणतो आपण. Then wall of ventricle also show म्हणजे जे lumen आहे the lumen of ventricle also show the many inelastic fiber and these inelastic fiber that is called as the chordae tendinae. And these chordae tendinae they attach करतात tricuspid wall and bicuspid wall to the wall of ventricle. Then from the these right ventricle opened into the pulmonary trunk किंवा pulmonary aorta म्हणतात त्याला. Left ventricle opens into the aorta or systemic aorta. And opening of pulmonary trunk, opening of systemic aorta now which has the काय असतात तिथे 3 semilunar walls झडप राहते. इकडे जे झडप राहते आहे म्हणजे पल्मोनरी ट्रंकच्या तिथे जे ओपनिंग राहते आहे तिथे जे झडप राहते आहे त्याला म्हणतो आपण पल्मोनरी सेमिलुनार वॉल्स. इथे जे झडप राहते आहे याला म्हणतो आपण द aortic semilunar walls. त्यांचं फंक्शन तेच आहे. They prevents the backflow of blood. Now that is the internal structure of human heart. Remaining part will be discussed next video.